Colloquium undecium. Personae. Antonius, Bonifatius. Antonius. Eamus una repetitum. Bonifatius. Quid ego repeterem? Non satis est quod solus repetivuri? Antonius. Si tantum semel aut bis repetivuris, id parum est ad ediscendum. Bonifatius. Immo, circiter decies repetivi? Antonius. Id quidem sufficit. Bonifatius. Quid igitur vis amplius? Antonius. Si vis certissime reddere coram praeceptore, opus est cum aliquo repetivis. Bonifatius. Istu degone scievam, sed tibi libenter assentior. Antonius. Faciamus ergo quod ego te monebam. Bonifatius. Equidem non recuso, incipe.